Istinja menggunakan batu syaratnya ada delapan, jar sidin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلابتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلابتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلابتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلابتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين، وخصوصا منهم سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء، ثم إلى روح سيدنا الحسن والحسين، ثم إلى روح قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح قطب الأحوال شيخ أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ ابن عبد الله باراس، ثم إلى روح قطب الإرشاد وغياث العباد والبلاد سيدنا الحبيب عبد الله ابن علي الحداد، ثم إلى روح جميع مشايخنا ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، وخصوصا إلى روح السيد أحمد بن عمر الشاطري، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وتحنن على سيدنا مولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي وصحبه والآل. حضرة الكرام صاحب البيت الأستاذ مأمون Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan rezeki beliau bertambah, makin bertambah, dan makin bertambah halalnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa syurutu ijza'il hajari thamaniyatun. Fasal, syarat-syarat untuk istinja menggunakan batu, syaratnya ada delapan, jar sidin. Ada istinja menggunakan batu. Wal istinja, istinja itu menurut syariat adalah izalatul kharijin najisi al mulawwithi minal farji anil farji bima'in au hajarin. Jadi, istinja itu adalah menghilangkan sesuatu yang keluar daripada benda najis yang basah. Baik itu daripada kubul atau dubur, baik itu keluar daripada muka atau belakang. Jadi, keluarnya minal farji anil faroji. Jadi, kalau orang belajar bahasa Arab nih lah, kalau dihitung-hitung nih artinya sama. Minal farji dari faraj, dari kemaluan. Anil farji dari kemaluan jua. Jadi, ulun buka-buka kitab tadi, Takriratus Sadidah. Takriratus Sadidah itu pengarangnya adalah muridnya Habib Zain bin Smith. Adalah di sini. Nah, jadi Takriratus Sadidah itu adalah kitab fikih yang berataan diambil daripada pembelajaran Habib Zain bin Smith, seorang ulama besar, seorang wali besar yang sangat luar biasa alim, dan bahkan sidin makan paling tiga suap aja, tiga suap pun tiga kaini aja, lain tiga sendok kada, sendok tuh kebanyakan masih. Sidin pernah makan kakanyangan, gara-gara kakanyangan sidin dibawa ke rumah sakit, langsung garing saurang lah, mun kanyang langsung berabah. Jadi, minal farji, minal farji itu ulun buka kitab situ tuh, jar sidin, minal farji itu artinya adalah ada sesuatu yang keluar dari mulut, itu najis jua hukumnya. Seperti muntah, muntah tuh najis. Muntah itu najis. Jadi bila ada anak muntah atau kita muntah kena baju, itu harus dibersihi muntahnya tadi nah, bekas muntah nang di baju. Fa izalatuha la tusamma istinja. Maka membersihi muntah itu ngarannya lain istinja. Karena walaupun membersihi najis jua. Jadi istinja itu khusus, bila kita belajar fikih itu ada ngarannya istinja. Istinja itu khusus membersihi yang keluar daripada muka, ngerti ja kalo pian? Bakamih ja kita nih, yang keluar daripada belakang, BAB. Nah, itu istinja, membersihnya itu istinja. Anil faraji, anil faraji itu jar sidin adalah menghilangkan sesuatu yang keluar daripada dubur. Dubur tuh BAB lah. Nah, BAB. Jadi, ngini BAB ini jar sidin, ada BAB ini jar sidin nang najisnya itu kada keluar di tempatnya. Artinya bisa jua kaya orang mencret tuh kan. Orang mencret tuh ke sana kemari bukah. Nah, ke sana kemari bukah ke apa nih? Ulun sambat ai lah, ke burit tuh lah maksudnya. Nah, mbah nu ke kanan, mbah nu ke kiri. Nah, mbah nu ke kanan, mbah nu ke kiri. Maka orang nang kaya itu kada kawa pakai batu, kada kawa. Kenapa? Karena kalau pakai batu itu, nah ini bepander buruk kaya dulu ya kalau bila orang pakai batu itu harus keluar daripada anus. Kada boleh keluar dari sini sekalinya ke sini. Kotoran kita tuh nah, mbah nu ke sini, mbah nu ke sini. Nah, bila keluarnya keluar di sini tapi melacung ke sini misalnya, melacung ke burit sebelah kanan, sebelah kiri, maka itu kada boleh pakai batu, harus pakai Kalau-kalau hen kita di mana kaya kalo, kadada banyu, kadada napa-napa. Wa hukmuhu, hukumnya adalah al-wujubu min kulli najisin mulawwitsin. Hukum istinja itu wajib hukumnya dari setiap najis yang basah. Setiap najis yang basah ini maksudnya najis yang apa itu, nang kaya orang bahiraan tuh nah. Bahiraan tuh kan apa itu, kotorannya tuh ke sana kemari. Nah, itu. Itu wajib hukumnya. Dan wajibnya ini bila handak sembahyang. Misalnya kita lah, kita tulak misalnya ke sini ke Amuntai misalnya. Sudah sembahyang menjamak, mengqasar di Ampah sudah misalnya, kalau sembahyang duhur sudah, sembahyang asar sudah. Jadi waktu di jalan misalnya di Tamiang, seorang bekamih misalnya, banyu kadada, kada bebasuh kaya apa? Kada apa-apa itu. Jadi istinja ini kada wajib segera. Wajib segera, wajib capat membasuh itu apabila kita hendak sembahyang. Wan nadbu minal jamidi, dan hukumnya sunat, bendanya itu nang sagan, sagan apa ini? Sagan membersihinya ini padat, karas jar kita nih, karas. Jadi kada kawa nang lamah-lamah. Wal karahatu minar rihi, makruh hukumnya kantut itu dibasuh. Nah, banu ada bakantut. Walaupun ada basah, banu ada basah. Kan rasakan ya pian lah, nang suah-suah tuh. Bakantut ada basah rasa. Nah, itu makruh dibersihi. Kecuali keluar jua najisnya. Nah, maka dibersihi itu ya kalo. Bila handak sembahyang wajib dibersihi. Dan bila bakantut aja makruh hukumnya bila dibasuh. Wal ibahatu minal araq, dan mubah artinya boleh-boleh aja, kada tapi kada berpahala jua ini, boleh kada. Jadi minal araq membersihi keringat jar sidin. Wal hurmatu, ada jua nang haram jar sidin. Haram seperti inya membersihi dengan air yang dicuntan, maambil misalnya banyu urang sagan bebabasuh kamih anak misalnya. Ulun suah melihat kaitu orang jual pentol kan, orang jual pentol membasuh piring tu banyu urang karena inya kadada banyu. Nah, coba lihat pian mun suah melihat lah. Nah, itu kan haram itu, apalagi sagan membersihi najis ya kalo. Bekamih misalnya minta banyu urang, bepadah kada, urangnya kadada pulang. Wa afdalu kaifiyatiha, yang paling afdal tata cara istinja itu, istinja artinya membersihi kamih dan membersihi BAB itu, al-jam'u bainal ma'i wal hajar, menggabung antara banyu dan batu, antara banyu dan batu. Bi an yabda'a bil hajari thumma yutbi'ahu bil ma'i. Caranya kayapa yang paling afdal? Yaitu dipusut dengan batu, kemudian diikuti hanyar disimbur lawan banyu. Kalau batu itu kan sebuting ini kawa sagan tiga kali, ampat kali kawa. Sebuting di sini palit, sebuting di sini palit, di higa ni palit, higa sebelah sini kawa ampat. Nah, mun orang bisa ya kalo, nah, dipalit tuh. Tapi tadi kotoran yang harus keluar kada boleh, apa jar kita, muncrat, kalau muncrat pian lah. Nah, lain mencret kada jua, nya ada nang lamaknya, nang paling kada tuh lah mirip-mirip orang kebungkarasan lah. Nah, orang kebungkarasan tuh kan keluar paling di sini aja. Ya kalo, oleh kotorannya keras. Nah, mun orang nang kaya handak mencret tuh kan menyebarnya. Nah, itu kalau yang menyebar itu kada boleh pakai batu. Harus nang keluar dari lubang sini jua, dari lubang anus. Itu haja nang boleh dianu. Kalau sudah menyebar, mulawwits, menyebar anu kotoran kita itu kada boleh pakai batu. Nah, itu repotnya bila di hutan ya kalo. Nah, kalau ya ada nang camping ke hutan. Wa hina idzin, Yakfi fi husuli asli sunnati kullu jamidin walau najisan. Jadi, kalau menurut di sini, jar sidin, maka hasillah asal sunnah, sunnah jar sidin, sunnah tiap-tiap yang padat, tiap-tiap yang anu, apa nih, apa padat tuh? Keras, benda keras, walaupun najis. Ada tahi, misalnya ada tahi jar ulun, ada kotoran urang misalnya, karas, boleh kita gisangakan anu di anus kita tadi. Tapi kada sah. Ya kalo? Tapi kada sah. Walaupun najis. Fa in aradal iktisara ala ahadihima fal ma'u afdalu. Maka apabila handak jua meringkas antara salah satunya, batu kah, banyu kah, maka banyu lebih afdal. Nah, ulun salah sebuting tadi. Walau najisan, walaupun najis boleh. Nah, salah ulun tadi. Jadi, ada kotoran orang misalnya karas, sudah seminggu misalnya, nah, kita pusutakan kada apa-apa. Nah, tasalah ulun tadi. Maka bila kita ni handak memilih antara batu lawan banyu, maka pilih banyu. Li'annahu yuzilul aina wal athar. Karena banyu itu dapat menghilangkan ain najis, benda najis, wal athar. Athar tu sisa-sisa najis, walaupun sudah hilang tapi ada sisanya. Sisa tu nang model bau. Nah, banyu tu dapat menghilangkan ngintu. Kalau pakai batu kan paling ainnya aja hilang, tapi masih ada. Ya kalo, masih ada sedikit-sedikit. Walau bada'a bil ma'i wa arada an yastanjiya ba'dahu bil hajar, lam yusanna lahu dzalika li'adamil faidati. Walau jar sidin, andai kata jar sidin, inya memulai membasuh istinja ini, membasuh bekamih atau BAB ini jar sidin, dimulai dengan banyu, membasuh dengan banyu. Dan inya handak memulainya, dan setelah itu, habis membasuh dengan banyu itu, maka inya istinja setelahnya tu pakai batu. Banyu dahulu hanyar batu. Nang afdal tadi, batu dahulu hanyar banyu. Ini banyu dahulu hanyar batu. Maka hal ini jar sidin tidak disunnahkan. Kenapa? Karena tidak ada faidah, karena tidak ada manfaatnya. Yang ada manfaatnya adalah dengan batu, batu sunnah, hanyar dengan banyu sunnah jua. Nah, jadi banyak caranya ya kalo. Wa syurutu ijza'il hajari tsamaniyatun, wallahu a'lam. Nah, berapa jam lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Menyambung kajian kita kitab Risalatul Muawanah sampai faslun wa alaika ya akhi bi muraqabatillahi ta'ala fi harakatika wa sakanatika wa lahadhatika. Hendaklah wahai saudaraku, jar sidin, muraqabah, merasa diintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam gerak-gerik kita, di dalam diamnya kita, di dalam pandangan kita, di dalam kedipan mata kita, di dalam geritik hati kita, berataan Allah Ta'ala apa tadi, memandang lawan kita. Artinya Allah Ta'ala mengawasi kita berataan. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan an ta'atihi. Manakala jar sidin, nah ini cara Habib Abdullah Al-Haddad ini menolongi kita, bagi kita nang kulir-kulir beribadah jar sidin. Kulir beribadah, kulir baca wirid. Manakala engkau lihat dari dirimu itu kulir jar sidin, kulir taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulir baibadah, kulir badoa, kulir bawirid, kulir salat, salat sunnah, kulir baudu, Au mailan ila maksiatihi, atau hati kita ni banyak cenderung ke maksiat. Asalnya kita dahulu kada tapi bisa mengintip bibinian, wahini ketuju melihati bibinian misalnya, ya kalo. Fadzakkirha bi annallaha yusmi'aka wa yaraka. Maka ingatkanlah nafsumu tadi, ingatakan nafsu tadi, pandiri ja kita ni, nafsu kita ni pandiri, bahwasanya Allah Ta'ala itu mendengarmu dan melihatmu. Ya, kalo semalam sudah kita bahas dulu tuh, walaupun ada samut nang hirang berada di batu nang hirang, ya kalo, di dalam batu nang hirang pulang, di dalam kegelapan malam nang kadap kadada lampu sesekali, tatap Allah Ta'ala Maha Melihat. Kaya apa haja bentuknya, tetap diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh alam tidak ada yang luput daripada pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita, ya kalo, nang kelihatan cungul ganal kaya ini, nang samut kaya itu haja, kawa kita kelihatan. Buktinya pang kaya apa? Buktinya di antaranya ada alim ulama nang kawa melihat hati kita, ya kalo? Alim ulama nang kawa melihat hati kita. Di antaranya Habib Segaf Baharun semalam. Nah, andai kata kita ni bisa baduaan, nah, bisa tapuk-tapuk tuh, ya kalo? Jadi, nah, ulun handak bapesan lawan pian barataan, tampulu ingat ya kalo, kami bahari belajar lawan Muallim Mukti tu kan, sidin bila ada datang tamu tu kan, tamu kalo, Habib Segaf Baharun itu, jadi di antara adabnya itu, pertama, bila kita handak bagambar lawan sidin, bacium tangan lawan sidin, harus izin lawan siapa nang mambawa. Nang mambawa siapa? Ustaz Makmun kah semalam? Nah, berarti beizin lawan Ustaz Makmun. Kaitu beguruan tu melajari. Itu baadab. Lalu kami tu di majelis, bila ada ulama besar handak datang, santri tu kadada yang bulih besalaman, padahal handak banar. Kanapa kada bulih besalaman? Karena saat itu sidin lagi kelapahan. Nah, bila kada kelapahan, kada papa. Nah, dan ja, apa itu, di antara yang ulun lihat, apa itu, di antara nang ada nang agak tasalah lah, agak tasalah dalam adab itu, sambil sidin jalan, sambil besalaman, sambil jua besurung banyu. Nah, mohon maaf lah. Nah, itu kalau pian handak jua, handak di muka sini. Sebenarnya kita ini kada besalaman gin kada papa, lebih afdol kada besalaman bila sidin lapah. Kita ini cukup nadroh, nadroh itu kita melihat muha sidin, sudah kita mendapatkan madad dan sir sidin. Kan sudah ulun bahas dahulu tuh dalam kitab Manhajus Sawi itu, bila ada seorang orang soleh, orang soleh itu duduk lawan kita, maka orang soleh itu akan membagikan berkah dan rahmat yang sidin miliki lawan kita berataan. Apa itu, kita rasai kah, kita kada merasa kah, tatap tebagi kita berataan. Nah, itu pang di antara adab-adabnya. Makanya kami itu kada wani, ada rancak Abi Usin bin Agil, muridnya Sayyid Maliki ini kan, Abi Usin bin Agil nih, ulama besar. Jadi bila sidin datang menginap di kawan wadah guru kami itu di muka rumah sidin, kada wani besalaman kecuali peguruan menyuruh atau habibnya mengiau, hanyar wani. Paling wani memandang mulai jauh. Kenapa? Dari nadroh itu aja cukup, memandang wali itu aja cukup. Karena menjaga adab. Dan ulun sudah membuktiakan kaitu. Ujar peguruan, tahani, tahani jangan sampai sidin waktu lapah, kita salami, kita cium-ciumi misalnya, ulun rancak tuh menahani, kaina ada suatu saat kita ini pas ditemuakan lawan orang nang hebat jua, pas kita kawa besalaman, kawa kita minta banyu, kawa kita minta barokah sidin. Nah, itu ada kaina saatnya. Padahal bagusnya mun handak tuh datangi ke hotel, ya kalo. Nah, itu ulun memadahakan aja pang lah. di antara adab-adab kita lawan ulama-ulama besar nang datang. Dan sidin itu yakin ulun orang soleh situ. Sidin tuh. Kenapa jadi sidin ya, ulun yakin orang soleh? Nang menjodohakan sidin lawan bini sidin itu, sidin sorang bakisah waktu di majelis kami itu kan di Amuntai. Nang menjodohakan sidin lawan bini sidin itu adalah Rasulullah. Kenapa? Karena sidin memimpi tarus lawan Rasulullah. Ya kalo? Orang pernah sekali aja mimpi lawan Rasulullah, maka orang itu beisi makom kewalian sudah. Apalagi berkali-kali. Nang maulahakan undangan Rasulullah jua, siapa-siapa nang diundang Rasulullah jua. Artinya bukan orang sembarangan. Dan ini apa ini? Shalawatul Busyra ini ada kalo tulisannya nih. Pada malam 10 Muharram 1436 Hijriah, malam Asyura, ada seorang Habib Saleh. Nah, Habib Saleh, salah satu anak Habib Hasan bin Ahmad Baharun, pendiri Pondok Dalwa, bermimpi Rasulullah. Di dalam mimpi itu mengijazahkan sholawat Busyra ini kepada beliau. Siapa yang dimimpii? Habib Segaf Baharun. Nah, ulun banyak tahu itu. Cuman sidin kada mau bepadah. Kada mau bepadah. Supan sidin ya kalo mun bepadah-padah, sidin nih nang bemimpi. Sidin kada mau di halayak rami kaya ini bepadah, kada. Waktu di majelis kami ada sidin bepadah. Nah, sidin dimimpi kaya itu lalu diijazahkan oleh Rasulullah. Jadi itu di antara adab lawan ulama besar. Jadi manakala engkau lihat nafsumu ini kulir, kulir untuk taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala atau cenderung maksiat lawan Allah, maka ingati bahwasanya Allah selalu mendengar dan melihatmu. Wa ya'lamu sirraka wa najwaka, dan Allah selalu mengetahui, Allah Maha mengetahui sir dalam dirimu, rahasia dalam dirimu, dan bisikan dalam dirimu. Fa illam yufidha hadza dzikra li qusuri ma'rifatiha bi jalalillahi ta'ala. Maka bila kita ingatakan, kita ni kulir sudah, atau kita ni mulai cenderung lawan maksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingatakan pertama tadi, Allah Ta'ala tu melihat dan mendengar kita. Dan Allah Ta'ala itu Maha mengetahui rahasia dan bisikan dalam hati kita. Bila kada mempan jua, ngintu kada mempan jar sidin, bila kada mempan jua, mungkin karena kurangnya kita ni makrifat lawan kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kebesaran Beliau, fadzkur laha makanal malakainil karimaini alladzina yaktubanil hasanati was sayyiati. Maka ingatakan pulang jar sidin, bila ngintu tadi kada mempan, Allah Ta'ala kada mempan pulang. Ingatakan bahwasanya ada dua malaikat yang mulia yang menulis kebaikan dan keburukan di higa kanan dan higa kiri. Watlu alaiha, baca ini lawan nafsu kita nih, baca pandiri hati kita ini dengan ayat Quran. Idz yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anis shimali qa'idun, ma yalfadhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Apabila dua orang malaikat sedang mencatat dan keduanya ini sedang duduk di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Ma yalfidhu min qaulin, tidak ada perkataan pun, satu kata pun, kecuali itu sudah ditulis oleh malaikat Raqib dan Atid. Nang ulun ucapakan satu per satu, bila ada dusta tu tercatat, dicatat oleh dua malaikat. Fa illam tata'atsar bihadza tadzkir, bila kada mempan jua lawan mengingatakan Allah kada mempan, mengingatakan dua malaikat kada mempan jua, tatap haja mengulir, tatap haja kita handak maksiat. Fadzkur laha qurbal mauti, maka ingatakan bahwasanya maut itu senantiasa Salawat salam kami aturkan, Nabi, keluarga, sahabat ikutan. Sekumpul komplek Raudhah namanya, kitab berzikir, salawat dibaca, terang cahayanya, nyinari majlisnya, tercurah banyak rahmat Tuhannya. Sekumpul mengumpul banyak ulama, kumpul bersama hadir majlisnya, seorang guru lautan ilmunya, Syaikhuna Zaini mimpin ta'limnya. Berbagai ilmu diajarkannya, segala ilmu fardu ainnya, tauhid dan fiqih juga tasawufnya. Semoga Allah balas jasanya. Duhai guru ayah kami, engkau mendidik bimbing ruh kami. Engkaulah pewaris nabi-nabi, nyebarluaskan sunnahnya Nabi. Cahaya Sekumpul Allah masyhurkan, berbagai ulama habaib datangan, berbagai penjuru dunia datangan, Makkah Hadramaut tak ketinggalan. Seorang ulama Allah kompletkan, suaranya merdu, wajahnya tampan, tinggi badannya indah menawan, siapa ketemu tunduk dan sopan. Musalla Raudhah tempat ngajarnya, bermacam ilmu serta wiridnya, sebagai ulama ikut nabinya, yang Islam padanya amat banyaknya. Beliau terkenal murah hatinya, murah hartanya, sosial hatinya. Setiap tamu dan yang mualafnya, diberinya duit dengan kasihnya. Masjid Martapura dan pesantrennya ikut menaruh celengan amalnya. Hasilnya puas banyak dapatnya, berkah ilmunya, berkah gurunya. Sekumpul masyhur terbanyak muridnya, lebih 10.000 orangnya. Terlebih-lebih waktu maulidnya, kompleks Sekumpul tak memuatnya. Beliau keturunan Syekh Arsyadnya, Datu Kalampayan itu masyhurnya. Betapa senang hati datunya, lihat cucunya dengan suksesnya. Pengajian Sekumpul membawa berkah, akhirat berkah, dunia pun berkah, ojek dan taksi, beca pun berkah. Inilah majlis pembawa rahmah. Beliau ulama bukan umara, bahkan umara datang padanya, duduk bersimpuh dengan dengar ta'limnya, bersih politik melulu agama.